Tidak akan masuk malaikat ke dalam rumah yang di dalamnya ada anjing. Makkeda ulama fikih, aja mappiara asu ku laleng bolamu. Nasaba de natama malaika'e. Tapi anre gurutta pattasupu makkedai, dia mentakwil, yang namanya malaikat itu petironna Puang Allah Ta'ala, pammasena Puang Allah Ta'ala. Itellae bola, iyana he lanro aleta e. Itellae asu na cinna napessu. Jaji akko engka tau tori napiara cinna napessunna ko alena, massella malebbiku engka hadir, de naturu tu pammasena Puang Allah Ta'ala ko alena. Jadi ko ikhlaski, Bapak Ibu, engkappa nomoro siddi palampuri jolo niatta. Tungke-tungke aga melo tapegau, taparessa atitta. Makanya aja nako meloki ba massempajang, tapuada iyaro denre, "Ilahi anta maksudi wa ridhaka matlub." Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in wa ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Sining tomatoa malebbikkeng, siaji selleng malebbikkeng, sumpung lolo malebbikkeng, wabil khusus alena gurutta yang membersamai kita pada malam hari ini. Alhamdulillah, ipatarakka tanra sukkurukeng marajata lao ri sese pammasena Puang Allah Ta'ala. Nasaba pammase simatana nassabari natopada engka sipulung maddeppungeng ri lalenna onrong mabbarakkae. De lainna pada yakkattai sangadinna pada maeloki mattamba barakka, manginri pammase anrengnge topa maddarari ininnawa. Rigau engkana sitinaja engka laloki palempuri nia'e ri tungke-tungke deceng anrengnge topa pakkasiwiang pada iya engkae ripapole. Tomannia ri laleng atitta makkeda, "Ilahi anta maksudi," e Puang, idi'mi kuakkattai. "Wa ridhaka matlubi," anrengnge riota tomi kupurennu. Salawat anrengnge topa pappassalama lempu ripatarakka lao ri sese alebbirenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi iya engkai pura ripancaji akkacoereng ri seseta. Rigau engkana pada engkaki mamminasaiwi duae laleng asalamakeng. Iyanaritu asalamakengnge ri lino, makkutopa asalamakengnge ri ahera, insya Allah. Sining umma selleng malebbikkeng engkae hadir. Di waktu yang penuh berkah ini, saya bermaksud menyampaikan tiga trik yang ketika kita amalkan, wedding jaji mancajiwi passabareng, naengkaki nawereng Puang Allah Ta'ala allomo-lomongeng tama ri laleng suruga pammasena. Kegaenaro umma selleng malebbikku engkae hadir. Passaleng mammulangnge. Engka ciddi atanna Puang Allah Ta'ala makkunrai salah. Iyaro denre lapong makkunrai salah, Dia melakukan sebuah perjalanan mallalengngi. Magi nengkaro ri tengngana allalengenna umma selleng malebbiku engkae hadir. Nalolongengngi engka siddi asu liwe' dekkana. Begitu hausnya anjing ini sehingga ia begitu lemas dan tidak bisa berbuat apa-apa. Maka tergeraklah hatinya ini perempuan tadi ini. Tenang ri ela pung makkunrai saleh, magi nengka ipakedo atinna ri Puang Allah Ta'ala. Naukkai sapatunna Bapak Ibu. Nainappa lao sapparengngi wae kuro sekitar e. Baru kemudian dengan sepatu itu napinungi denre iyaro asu madekkae. Walhasil makkedaki kapang tu asu metu natulungi. Biasa tu hati-hatiki. Biasa tu engka amala laicapa ri sesena idi padatta rupa tau. Naikia tania pato liwe angke'na ri sesena Puang Allah Ta'ala. Makanya iyaro tau megai amala'na naseng alena, orang yang menganggap dirinya saleh, orang yang menganggap dirinya banyak ibadah, aja lalo tabborro-borroangngi itu pakkasiwiatta, decetta. Aja laloki nengka mita rendah, memandang remeh, ipandang entengi padatta rupa tau iya engkai wedding jaji ri lalenna paddissengetta, pakkitatta, tau sala, tau mega dosana. Iya. Walhasil, umma selleng malebbiku engkae hadir, iya denre lapong makkunraie, dia menderita sakit dan kemudian rewe ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Wettunna rewe ri pammasena Puang Allah Ta'ala, engkai lapong malaika melo'i malai nagettengi tama ranaka. Nasaba iyaro nissengnge malaikae makkedae iya lapong tauwe mega ladde dosana. Tappa makkedai Puang Allah Ta'ala, "E malaika, tania neraka onronna itu. Okko suruga." Herangi malaikae, umma selleng malebbiku engkae hadir, makkeda, "Pekko je tu carana, Puang? Naiya ji atammu jelas-jelas tau mega dosana, pappangaddi loppo." Aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Tongengi pappangaddi loppo. Tapi engka nengka napegau siddi amala. Wedding jaji ero denre decengnge de gaga angke'na ri padanna rupa tau. Naikia nasaba iyanaro decengnge napogau, nassabari waddampengi manengngi sininna dosana. Nassabari uwala iyaro deceng cedde'e nasaba suruga pammaseku." Makkeda malaikae, "Aga ero, Puang?" Nakkeda, "Engka nengka nallaleng mabela. Dan kemudian dia mendapatkan seekor anjing yang dalam keadaan kehausan. Newai lapong asu, nalengngi wae, nassabari lapong asu nasau dekkana, tetapi dia lakukan perbuatan itu, dia lakukan amal itu dengan ikhlas, mappasimata-mata lao ria. Nasabari karena ikhlasna atinna pigau iyaro agagae, iyanahe mancaji passabareng, waddampengi manengngi sininna dosana, anrengnge uwala iyaro amala cedde'e tapi ikhlas, nasaba appalang maraja, nassabari uputtama ri laleng suruga pammaseku, naseng Puang Allah Ta'ala. Jadi, umma selleng malebbiku engkae hadir. Aga amala kaminang marejji le pegau? Biasa makkedai, ale mukka aga amala kaminang marejji? Nasaba itu amala e dua rupa, ada namanya amal zahir, ada namanya amal batin. Engka pabbukuna, engka to ise'na. Iyapa nasukku itellae amala pakkasiwiang akko engka duai. Upanna pabbukku dega lise'na lobbangngi. Upanna ise'na dega pabbukkuna tabberrai. Jadi makanya akko engka tau massarea na de hakikinna, lobbangngi. Narekko engka tau mahakiki na de sarea'na, tabberrai. Maka kegaena kaminang makanja umma selleng malebbiku engka hadir, iya makanja akko engka toi sarea'na, engka toi hakikatna namulai. Berbicara tentang keikhlasan, maka kita berbicara tentang hati. Dan berbicara tentang hati, maka kita berbicara tentang konteks itellae hakiki. Masalah malebbiku engka hadir. Makanya makkeda adanna Nabitta, "Ala inna fil jasadi mudghah." Engka tu ri lalenna watakkalena tassiddie tau sitekke juku. Wa iza saluhat saluhat jasadu kullu, wa iza fasadat fasadat jasadu kullu. Narekko iyaro sitekkewe juku maserro makessing, makessing maneng siddi watakkale. Narekko iyaro sitekkewe juku maserro masala, masala maneng siddi watakkale. Kegaena, ala wahiyal qalb. Iyanaritu sipuasengnge ati, umma selleng malebbiku engka hadir. Sining umma selleng malebbiku engka hadir. Iyana melo le pakataja jolo. Makkedae ati kegae. Nasaba anre gurutta Imamul Al-Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin, beliau menjelaskan tentang tiga tingkatan hati. Yang pertama, ada namanya qalbu. Apa itu qalbu? Qalbu itu adalah hati yang bimbang. Makanya itu tori to mengello ku Puang Allah Ta'ala, "Ya muqallibal qulub." E Puang iya engke makkuasengngi atie. Patettereng atikku ri sesena, sabbit qalbi ala dinik. Ri sesena agamae. Magi nengka umma selleng malebbiku engka hadir, ada yang namanya al-qalbu, hati yang bolak-balik, hati yang bimbang, karena hati pada tingkatan ini adalah hati yang masih dipengaruhi oleh hawa nafsu. Engka mopi hawa nafsue. Jadi pada lolona itu ko mabbicara hakiki tauwe, pada lolona narekko curukiki tasi. Maga ero tasi'e? Yang pertama yang kita dapatkan adalah dasar, yang pertama yang kita dapatkan adalah permukaan lautan. Bagaimana permukaan lautan itu penuh dengan ombak? Kenapa? Karena ada hembusan angin yang mempengaruhi, tidak pernah tenang. Makanya biasa makkeda tauwe, "Massempajang muka je kasi'na made na mitenna pappeneddikku." Nasaba iyaro bateta curuki tellae hakiki, nappaki okko permukaanna tasi'e. Jadi terima gelombang mupi. Tidak pernah ki merasa tenang. Inilah tingkatan hati yang pertama, hati yang bimbang. Lanjut kita menyelam kepada tingkatan yang kedua, umma selleng malebbiku engka hadir, maka ada yang namanya hati yang menimbang, itulah yang disebut dengan al-fuad. Apa itu hati yang menimbang? Pada saat itu potensi akal dalam diri manusia itu kita sudah fungsikan. Jaji itu akkalengnge, itu jama-jamanna natimbangngi jana sibawa decenna tassiddi aga-aga. Narekko pura napakanjaki timbanganna jana sibawa decenna, maka akan muncul kecenderungan untuk melakukan hal yang baik dan meninggalkan hal yang buruk, umma selleng malebbiku engka hadir. Jadi, okkoni ye tingkatangnge, matasa tangngani tu tauwe. Tapi bukan berarti bahwa tau iya engkekko ri lalenna tingkatan hati al-fuad tidak melakukan salah. Wedding sa mappegau atassalang, umma selleng malebbiku engka hadir, tapi cedde'mi atassalanna. Nasaba magai? Tentu okko napake akkalenna mattimbang, tentu megai napegau decengnge anrengnge natettang anu masalae. Tingkatan hati yang paling dalam, itulah tingkatan hati yang ketiga. Maka kita yang tadinya kita menyelam seperti di lautan, maka kita sudah berada di dasar samudra. Di dasar samudra ada ketenangan yang tidak terusik. Inilah hati yang tenang. Maka dalam istilah Al-Ghazali, itulah yang disebut dengan al-lub, ati kaminang marilaleng. Biasa makkedaki, iya saddae sadda pole ku lubukna atikku. Jadi ketika kita berbicara tentang lubuk hati, umma selleng malebbiku engka hadir, maka pada saat itu kita berbicara tentang konteks hati yang paling dalam. Niga nero, kega nero hati kaminang marilalengnge? Iyanatu ati kaminang marilaletta, umma selleng malebbiku engka hadir. Okko iyanatu massadda ri seseta, majeppu iyanatu sadda mannessana Puang Allah Ta'ala ri watakkalena tassiddita. Makanya ko iyanatu massadda, degaga salana. Degaga salahna itu. Itu lalu. Iya tona makarejjing, makarejjing le dapi, nasaba magai. Iyaro idi mega mopa napessutta, maladde mopi napengaruhi lino. Iyami wedding dapi iye denre allupe adalah orang-orang yang hidup di dunia, menikmati dunia, tetapi hatinya tidak pernah cenderung kepada dunia. Masalah malebbiku engka hadir. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka ketika kita berbicara tentang konteks ikhlas, mappasimata-mata lao ri Puang Allah Ta'ala, kegele bicara, maka inilah yang disebut dengan al-lub, inilah yang kita bicarakan, masalah malebbiku engka hadir. Nasaba iye linoe, iye linoe sininna iya engkae ko lise'na engka maneng tu ko watakkaleta. Okkokko lino marajae engka tella Baitullah, okkokko watakkaleta engka to tu Baitullah, engka to tu Ka'bah, masalah malebbiku engka hadir. Makkedai adanna Puang Allah Ta'ala narampe Nabitta ri lalenna hadis qudsie. Namajeppu langi'e, anrengnge topa linoe. De' nulle tampunga naseng Puang Allah Ta'ala. Tapi engkaka tu tattampu ri lalenna ati kaminang marilalenna atakku, iya engkae nacciccari tajanna teppe'e. Makanya masalah malebbiku engkae hadir. Nah, iyana. Masalah malebbiku engkae hadir, ketika kita menyadari, makkeda okko pale aleta engka Baitullah, engka bolana Puang Allah Ta'ala ko aleta, inaritu ati kaminang marilaletta. Narekko contoh, narekko massempajangngi, pangoloi watakkale kassaratta akko Baitullana Puang Allah Ta'ala ri lino mannessae, ri lino maloppoe, nekia maderriki takkalupa ipangoloi atekatta ri sesena bolana Puang Allah Ta'ala ri lino mabiccu, iyanaritu aleta, masalah malebbiku engkae hadir. Iya, iyana maderri mega tau massempajang. Wettunna salli, iya manenna mainge mabbere selleng meni, akkeda aga jero napperlu pekau. Iya. Nasaba mangoloi watakkalena, de nangolo atinna. Nah. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, ketika kita ingin mencapai derajat ikhlas, masalah malebbiku engkae hadir, maka kita harus melatih diri kita mengendalikan segenap potensi-potensi hawa nafsu yang jelek dalam diri kita. Inna nafsa la ammaratun bisu. Nasaba makkedai pangulutta Imamul Al-Ghazali, iya je tu naseng idi. Engkaki mappiara bakke. Itani gare itu asue. Jadi, kan makkeda hadesae, tidak akan masuk malaikat ke dalam rumah yang di dalamnya ada anjing. Makkeda ulama fikih, aja mappiara asu ko laleng bolamu. Nasaba de natama malaika'e. Tapi anre gurutta Pattau Seppulo makkedai, dia mentakwil, yang namanya malaikat itu petironna Puang Allah Ta'ala, pammasena Puang Allah Ta'ala. Itellae bola, iyana he lanro aleta e. Itellae asu na cinna napessu. Jaji akko engka tau tori napiara cinna napessunna ko alena, masalah malebbiku engkae hadir, de naturu tu pammasena Puang Allah Ta'ala ko alena. Jaji, makkedani, tori massikkiri mokka je, massempajang mokka je, ubaca, mega ladde baca-bacana. Maje de namelo makanja pappineddikku, made namelo matennang. Pekko carana lo matennang? Pada lolona ero ko massikkiriki, pada ko rukku asue. Pada saat kita bersikir, mungkin dia agak menjauh. Tetapi karena engka bakkewe piara ko aleta, masalah malebbiku engkae hadir, ko takkalupa siki cedde maddeppe si, nasaba engka bakkewe piara ko aleta. Makanya aga naseng pangulutta Imamul Al-Ghazali, okko melo ko peneddingiwi areppisengngi sibawa Puang Allah Ta'ala, nyameng-nyamenna pakkasiwiangnge, okko melo ko peneddingi ikhlas e, masalah malebbiku engkae hadir, majeppu engka laloko sitinaja paccingi alemu polekko ri bakke-bakkewe. Bettuanna ada aga? Talai sara paccingi aleta polekko dosa-dosae, atassalangnge, masalah malebbiku engkae hadir. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, iyatu Puang Allah Ta'ala sibawa idi rupa tauwe, beda tu batena makkita okko ri sesena sininna amala'e pigau'e. Iyatu idi rupa tauwe, masalah malebbiku engkae hadir, karena kalau kita membaca sebuah buku yang berjudul Keadilan Ilahi yang ditulis oleh salah seorang ulama filsafat yang bernama Murtada Mutahari. Kalau kita membaca buku itu, beliau menjelaskan bahwa amal manusia itu dia bergulir dalam dua dimensi. Yang pertama adalah dimensi sosial histori, yang kedua adalah dimensi spiritual. Jadi, akko engka tau mappigau deceng, mabbangung masigi contohna. Iyaro masigi e, niga pakai, kan tau ega pakai, berarti itu dimensi sosial. Baja sangadia massella malebbiku hadir, mate tau iya engka denre mabbangung masigi e, tetapi iyaro denre passengereng decenna tau rengke mancaji beritta le carita. Maka itu namanya dimensi histori. Jadi, mate mua mate ale temmate rampe-rampe. Makanya, okko meloki malampe umurutta, tapakessingi ampe kedota supaya engkaki mancaji rampe-rampe madeceng ri padatta rupa tau. Wedding jaji buru i watakkalewe nanre tana ri laleng kuburu, tapi de nengka napinra rampe-rampe madecetta, passingereng madecetta ri sesena padatta rupa tau. Iyana tau malampe umuru e massella malebbiku hadir. Mateni watakkalena, tapi de nengka namate passingerenna massella malebbiku hadir. Inilah dimensi sosial histori. Iyaro di rupa tauwe ko rite decenna tassidde tau iya yabbilangi. Siaga je, siaga tau napedecengi? Mega. Iyaro diabbilangi. Tapi iyaro Puang Allah Ta'ala, narekko natangngai decenna tassidde tau, tania iyaro nabbilangi massella malebbiku hadir. Aga pale nabbilangi, iyaro akkatta niae engkekko ri lalenna atitta. Iyaro nabbilangi Puang Allah Ta'ala. Jadi amo mega amala le pegau. Narekko iyaro niae pogau i amala e tania nakarena Puang Allah Ta'ala, de narekengi Puang Allah Ta'ala. Massella malebbiku hadir. Inilah yang dimaksud dengan dimensi spiritual. Iya tomi amala menre ri sesena Puang Allah Ta'ala, amala iya engke mappunnai dimensi spiritual. Itulah ikhlas, massella malebbiku hadir. Jaji, de nakkeda Puang Allah Ta'ala siaga sumpajang pura mupegau. Ko 1000 rakanna Puang, tapi na iko lawite je, de je gaga. Angka'na ero sempajammu mancaji awu manengmi. Magai? Melo mulai yacang. Jadi, iya, pada parellu. Makanya amal yang paling sulit, umma selleng malebbiku hadir, adalah mendidik hati kita untuk bisa ikhlas kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu yang pertama. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, ko ikhlaski, Bapak Ibu, engkappa nomoro siddi palampuri jolo niatta. Tungke-tungke aga melo tapegau, taparessa atitta. Makanya, aja nakko meloki ba massempajang, tapuada iyaro denre, "Ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi." Tungke-tungke engka deceng me tapegau, "Eh, Puang, idi mi je tu akattai, Puang, riota ro kuburanna." Tapi makkeda anre gurutta, aja lalo nengka ko mannia, narekko, iyapa mupaja mannia, narekko boleh niatmu mancaji pangkaukeng. Iya. Makanya itu ko tommi massempajang, mappamulaki okko bolata mannia, okkoki lalengnge mannia, lettuki masigie mannia, magi nengka to takabbere'na mannia mupi. Jaji engka tau, Bapak Ibu sekalian, okko purani mannia okko bolana, lettu bamni takabbere ko masigie. Kappurana naseng mannia. Nabitta kan de'gaga usuallina. Makkeda Nabitta, "Assempajakko pada bate-bateku massempajang." Nabitta de' nengka nausolli, de'gaga itu lapalanna usolli farda duhur, usolli farda. De'gaga. Makanya lettu masigi langsung bami, "Allahu Akbar." Tapi iyaro idi taniaki Nabitta. Iyaro Nabitta tori mapaccing. Iya idi massuni pole bola makanja niatta, nappaki ko lalengnge mita siki makkunrai cantik, rusak si. Ya. Ita si HP we, labe si. Jadi makanya ko masolang ini, annia siki pemang, Puang. Kupangoloi pemang atikku, Puang. Lettu masigi e. Ibaca usolli nasaba iyaro mancaji allalengengngi supaya weddingngi sadari aleta makkeda aga je melo le pegau. Tanna iyaro usolli mancaji nia. Papparengerang melo ko aleta, idi parengerang aleta melo ka massempajang loro, Puang, supaya mage mangolo atitta. Nah, kegaina niat tongeng-tongeng, niat tongeng-tongengnge antara Allah sibawa akbar. Dena naleppakeng lillero ne aga atie mani umma selleng malebbiku kadir mettokengi rigo angkana ipangolo lempu lo ri sesena Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Jaji pakanjaki niatta. Aja tapaja mannia gangka sibolena ero denre nia e mancaji pangkaukeng. Nomoro dua, umma selleng malebbiku engka hadir, ko meloki ikhlas. Ko meloki ikhlas, engka laloki sitinaja aja lalo nengka tamarasa makkeda idi mappegau deceng. Aja tamarasa makkeda idi massempajang, aja tamarasa makkeda idi mappuasa, aja tamarasa makkeda idi mattulung padatta rupa tau. Nasaba magai, sininna itu agaga decengnge tapegau niga malekki. Kappang mase pole ri Puang Allah Ta'ala. Niga malekki watakkale adisingeng. Niga pakede atitta nasabari engka teppa ri lalenna kappole ko mana Puang Allah Ta'ala. Makanya orang yang menganggap dirinya berbuat sebuah kebaikan, maka itu berpotensi akan menimbulkan kerusakan amal pada dirinya karena dia akan menjadi orang yang sombong dengan amal-amalnya. Hanya aja taparewa maneng lo ri Puang Allah Ta'ala. Yang ketiga, umma selleng malebbiku engka hadir, okko puraki mappegau deceng tallupai. Magai na yallupai, iceritai matu. Nasaba engka tau mega decenna, tetapi okko siruntu padanna rupa tau siladde cerita ero decenna. Cene'na tania iya, iya metu nassabari tu, nakko tu, nakko tu. Akhirnya apa? Sininna iyaro denre deceng pura napegau, okko lagi padanna rupa tau degaga angke'na, apalagi okko ri sesena Puang Allah Ta'ala. Engka mato tau mappegau deceng, de nengka nateppu-teppu, de nengka nacarita-caritai, de nengka nabaca-bacai. Tapi orang begitu sangat menghargai. Yang keempat, umma selleng malebbiku engka hadir, okko mappegau decengngi aja lalo nengka tasengai. Nasaba wedding jaji makanja niae. Dena nengka nayaseng ale mappegau deceng, detto nengka nacarita-carita decengngi. Tapi pada pas yang keempat, iyana massengae liwa watanna. Engka anak lokko iya, pinreng aja lo dita deng siaga 500 sebbu aja na minreng idi ala bawanni. Purero nalani, de nengka warasa makkeda dalle namoro nala wallupaini, de nengka wengerangi. Sekalinna mapparelluka, talipongi, "Di, melo tulunga, engka jolo aga-aga miyakka buku boleh di apu gaga anak-anak balika. Balika jolo, Di." Aga naseng, "Taddampengika ding, sibuk laddeka, mega ladde jama-jamakku." Tappa metto lalenna atikku makkeda, "Detto nisseng-issengi alena i. Pura lau tulung. Amo mana pattulu cedde mi dettona." Akhirnya apa yang terjadi? Iyaro denre amalatta lettu ni ko langi pitu susu maddeppo-deppo maneng magai. Nasaba isengai umma selleng malebbiku engka hadir. Makkutoro idi biasa. Magai nengka idi biasa ko mega amala le pegau tanrana yattong amalatta nasaba marasaki idi massempajang, marasaki idi mappuasa, marasaki idi massidekka umma selleng malebbiku engka hadir. Tiba-tiba engka nengka wettu nalekki Puang Allah Ta'ala sessa-sessa, termasuk ni antaranya adalah malasaki. Nakennaki lasa umma selleng malebbiku engka hadir, aga tapokko Puang Allah Ta'ala, "Puang, aja nengka muputujika lasa makkue, passempajang bawang masa, pappuasa bawang masa, dan lain-lain sebagainya." Maka ini adalah sebuah bentuk yang menghalangi kita dari yang namanya ikhlas, umma selleng malebbiku engka hadir. Jadi, iya denre eppa. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, saya sudah 27 menit. Yang kedua, uceppaki ni. Okko meloki lolongengi suruga pammasena Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Engka tau liwa dosana. Mega ladde dosana. Wettunna timbang amala'na ko esso ri munrina Puang Allah Ta'ala. Tiba-tiba umma selleng malebbiku engka hadir. Matana ijana daripada decenna. Engkani malaika e gettengngi tama ri lalenna ranaka. Mette'i bulu matanna. Aga naseng bulu matanna? "Eh, Puang, meloka mappesabbi." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Aga memang mappesabbi bulu mata?" Makkedai bulu matai, "Puang, pura wengkalingai adanna suromu Muhammad ri lebo'na lino. Makkeda agi-agi ri sesena tau madosae pura nakenna wae mata toba, harangngi nanre apinna naraka. Makkokko Puangnge mappesabbika ri sesemu, makkeda iyahe lapong tau mega dosana, tapi engka nengka wettu Puang natakkajennaki dosana, napole sesse kalena, nassabari mitti wae matanna, napakkua sesse kale umma selleng malebbiku engka hadir. Makkokko Puang iyaro denre wae mata simitti iyana nakenna." Aga naseng Puang Allah Ta'ala, "He bulu mata, Nakarena engkamu mappesabbi, tania iko bawang upamaradeka pole ri sesena apinna naraka. Sininna iye denre alena iye to madosae, waddampengi manengngi dosana, nassabari uputtama ri lalenna suruga pammaseku. Hanya janganki pernah putus asa, Bapak Ibu. Makkeda gammaki, "We, liwa ladde neganna dosaku, de nagaga harapakku tama ri lalenna suruga pammase Puang Allah Ta'ala." Aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Qul ya ibadiyallazina asrafu ala anfusihim." Ukanja'na batena Puang Allah Ta'ala, "E atakku, tau iya engkae pura gau bawangngi alena nasaba mega mappogau dosa. La taqnatu min rahmatillah." Aja lalo nengka ri sesemu tu petturennu pole ri pammasena Puang Allah Ta'ala. "Innallaha yaghfiruz dzunuba jami'a." Nasaba iyatu Puang Allah Ta'ala naddampengi manengngi sininna dosamu. Meskipun kita sebagai pendosa hamba Allah hadir di hadapan Allah dengan membawa dosa-dosa kita sebanyak butiran pasir di pantai, ataukah sepenuh langit dan bumi, kita hadir di hadapan Allah, bersimpuh di hadapan Allah dan kemudian memohon ampun, maka tidak ada beratnya Allah untuk mengampuni kita. Umma selleng malebbiku hadir. Nasaba bagai, "Innahu huwal ghafurur rahim." Puang Allah Ta'ala maserro maraja addampeng, anrengnge maserro maraja akkamase. Kanya, Pak, akkongka tita ko tu suji-sujitta kasi e, mega dosana e, aja tabenci, aja tello doangi jana, tapi tello doangi decenna. Nasaba deni risseng masa. Wedding gamma, idi gamma, yasengngi ale mega mappegau deceng, tetapi caca i decetta, terutama ri lalenna neraka, sementara iyaro tau e, tau yaseng mega dosana, tapi engka nengka wettu namitti we matanna simitti, nassabari lolongengngi addampeng pole ri sesena Puang Allah Ta'ala. Makanya pendosa itu jangan ki pernah pandang enteng. Iya. Jangan ki pernah pandang enteng, umma selleng malebbiku engka hadir. Iyaro pale tau mangga alena madosa aja to nengka tapetturennu. Tori okko mukki yolona Puang Allah Ta'ala, toba. Nasaba naddampengiki Puang Allah Ta'ala. Iya. Yang ketiga, umma selleng malebbiku engka hadir, terakhir, meloki tama suruga. Engka sinarampe Nabitta. Makkeda, okko esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, engka dua tau sisala di pengadilan Allah. Makkeda iyaro ciddie, "Puang, makkukkue meloka tuntu keadilan." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Maga memengngi?" Makkeda, "Ko lino, Puang, iyanahe sulessureng sellekku puraka nagau bawang." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Jaji aga elomu?" Makkeda, "Puang, sininna decenna tapalettekeng alokko decekku." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Deji gaga decenna. Jamanemmi." Makkeda, "Makkokko pole, Puangnge, sininna jaku tapalettekeng alokko jana." Jaji makkeda Puang Allah Ta'ala, "Jolo, jolo. Pakanjaki jo rampenna nyawamu. Gilikko jo lo atau, gilingi lo atau le pitangi suruga. Okko lalenna suruga, engkani koro istana lewat mewah. Engka manenni koro pappenyameng-pappenyamengnge." Makkutanai, "Puang, niga punna ero, Puang?" Ana seppong Allah Ta'ala kada, "Bolamu ero, istanamu ero." "Eh, Puang, meladdeka manyameng-nyamengi, pekko carana wanyameng-nyamengi, Puang?" Aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Okko meloku manyameng-nyamengi ero, addampengi tu sisulessuremmu purae mewako sisala." "Waddampengini, Puang." "Okko purani wadampengi, gettenni limanna, musilaowa tama ko ri lalenna suruga." Jadi, ko meki tama ri laleng suruga pammasena Puang Allah Ta'ala, umma selleng malebbiku engka hadir, aja lalo tapaddibolai ri lalenna atitta, itellai sifat dendam. Pasagenai atitta, sebagaimana kita selalu menuntut supaya Allah mengampuni kita karena kesalahan-kesalahan kita, maka seperti itu juga kita semestinya melapangkan dada untuk memaafkan kesalahan saudara-saudara kita, umma selleng malebbiku engka hadir. Jadi, akko engka tau itu magala maddampengi tassalanna padanna rupa tau. Salasu makarimal akhlak indallah. Tellu ampe kedo maladde napuji Puang Allah Ta'ala. Nomoro siddi, tau iya engkae mabbere ri sesena tau purae masekkekengngi. Jaji akko engka tau masekke, Bu, gampang ladde pabburana, aga, bajinna pabbere. Insyaallah, paja masekke. Yang kedua, Tau iya engkae maddampengi atassalanna tau purae tassala ko alena. Maladde napuji Puang Allah Ta'ala. Yang ketiga, tau iya engkae mappedeceng lao ri sesena tau pura engkae mappejaja ri sesena. Iya, tellu, maladde napuji Puang Allah Ta'ala. Makanya di Ugie, engka tu napaggurungekki tau riolota. Mauni paria mutaneng, makkalu ri cempae golla mua buana. Pariae, Bu, Pak, mapai. Cempae macukka, gollae macenning. Bettuanna ada, namo maja pangkaukekko lao ria, tette'i lawalai pangkaukeng majamu nasaba deceng maega. Iyanahe pake-pakena tau manyameng kininnawae. Nigi-nigi tau mulettangie pake-pakewe nasaba Nabitta makkuaro. De gaga tau pura pejajari Nabitta nawala ja. Iya maneng tau purae napejajari Nabitta, justru Nabitta wala'i nasaba deceng maega masselleng malebbiku engka hadir. Makanya ko meloki mita lise surugae ri lebo'na lino, lihatlah orang-orang yang mampu memaafkan saudaranya dan mampu membalas setiap kejahatan dengan kebaikan. Jadi kita nih, insya Allah lise suruga tu tau makkero. Masselleng malebbiku engka hadir. Iyanaro wala ada siparingerrangeng ri lalenna iya wettu mabbarakkae. Mammuare pada mabbarakka ri seseta, makkutopa ri sesena tau mabbicarae. Minallahil musta'an wa alaihi tiklan. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.